Дьүлэй нэһилиэгин дьоно үгүс өттө сылгыны сүөһүнү иитэр. Күн бүгүн манна 1148 ынах сүөһү уонна 1137 сылгы ааҕыллар. Былырыыҥҥы уустук дьылга улуус өттүттэн чэпчэтиилээх бурдук атыыта тэриллэн улахан төһүү буолбут. Ол курдук аҕыс мөһөөхтөөх бурдугу алта мөһөөххө биэрбиттэрэ. Онно били хуруттараннар заявка биэрэммит, оннук ылан эбиискэ аһылык ылан туох эбиммиттэрэ. Билигин даҕаны уже аһылгылар аһылыкка киирдилэр. Ол курдук оттон эмиэ ити курдук халгыы көмө баара буоллар наһаа үчүгэй буолуо этэ. Тыа хаһаайыстыбатын министиэристибэтин нөҥүө дьон дьарыктаах буолуутун хааччыйар туһуттан нэһилиэктэргэ биирдии мөлүйүөн көрүллүбүтэ. Туора Күөл бу субсидияҕа эмиэ тиксэн мөлүйүөнү 12 ыалга тыыран үллэрбиттэр. Дьөгүөр Кириллин 150 тыһыынча көмө харчыны ылан үөрүүтэ баһаам. Бурдук, биэс сибиинньэ, 12 куурусса атыыласпыт, хотонун салҕаабыт. Эрдэ сүөһүтүн 12-гэ диэри тиэрдэн баран эһэ сылдьыбыт. Онтон бу кэнники сөргүтэн билигин сэттэ төбөлөөх. Эт ас бэйэҕиттэн тахса турара абыраллаах диир Дьөгүөр. Ону кырдьаҕастар диэн урут наһаа көмөлөспөттөр буолаллар. Кууруссаларбын элбээтиннэрээри гынабын. Сибиэһэй сымыыты иһии олорор үчүгэй. Уонна ынахтарбын элбээтиннэрим. Бу ынахтар киһи үүтэ, аһа, этэ барыта бэйэҥ киэнэ буолар. Ынах, сибиинньэ, кролик, куурусса, бэл, кус кытта ыаллаһан олорор быыкаайы хотонун Дьөгүөр быйыл кэҥэтэр санаалаах. Өссө павлин ылан иитэр баҕалаах. Барыта сиэним Виолетта туһугар диир кыһамньылаах эһээ. Жанна Бурмистрова, Василий Иннокентьев, Саха телевидениетэ, Таатта.